Muraho neza nshuti zanjye, uyu munsi nifuje kubagezaho ikintu kimwe cy'ingenzi cyane ku ruhu rwacu. Ushobora kumbaza ngo icyo kintu ni ikihe? Abakobwa, abamama, ngira ngo twese twifuza ko uruhu rwacu rwasa neza kandi ntirunasaze, rukagira itoto, rukamera neza. Hari igihe tugura amavuta ahenze, tukagura ibintu biduhenze, tukarusiga kugira ngo rubashe gusa neza, kugira ngo rumere neza, ariko hari ikintu kimwe gusa tujya twirengagiza gukoresha kandi icyo kintu ni ingenzi. Ikintu cyitwa kremu y'izuba, sunscreen. Ni ukuvuga ngo iyo uyikoresheje ugakoresha n'aya mavuta meza ahenze, nibyo biguha kugira uruhu rwiza kandi ukarurinda no gusaza, ukarinda n'uko rwazana n'ibibazo by'izuba. Hari abantu tujya dusanga bafite ibibara gutya ku ruhu, nta kindi biba byaratewe n'iri zuba. Izuba ryica uruhu rwacu cyane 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 cyane. Rero reka tugure ayo mavuta ahenze, tugure n'ibindi bihenze twisiga kugira ngo uruhu rwacu rumere neza, ariko twibuke na kremu y'izuba. Uyu munsi nicyo kintu ngira ngo tuvuganeho. Twe gukoresha ayo mavuta cyane ahenze. Ushobora kuyakoresha ukabona urasa neza uyu munsi, ejo urasa neza, icyumweru kigashira, ukwezi kugashira, ariko mbere ukazahura n'ibindi bibazo, ukazasanga uruhu rwabaye nabi. Kubera iki? Kubera wakoresheje ayo mavuta yego ahenze, ariko wibagiwe akantu kamwe k'ingenzi. Ako kantu kamwe k'ingenzi rero nagira ngo mbabwire, ni ako ka kremu y'izuba. Tugerageze tuyigure, tuyikoreshe kugira ngo tubashe kugira uruhu rwacu rwiza, rufite itoto, kandi tururinde gusaza kare, turirinde ibindi bibazo byose byaterwa n'izuba, hanyuma tubashe kugira uruhu rwiza kandi rutunganye, rumeze neza, rudafite ikibazo na kimwe na kimwe na kimwe. Ni ako kantu nagira ngo mbaganirizeho mukamenye, kuko maze kubona abantu benshi ntago tugaha agaciro. Dushobora kuba tuzizi ko zibaho, ariko tukumva ko atari ngombwa cyane kuzishyira ku mubiri wacu. Tukumva ko ibihenze ari ya mavuta ahenze n'ibindi dushyiraho kugira ngo uruhu rwacu rumere neza, ariko tukirengagiza ako kantu kamwe, kandi ni ingenzi ku ruhu rwacu, ni ingenzi ku mubiri wacu, kuko kadufasha kurufata neza, tukirinda ibyo bibazo by'izuba, tukirinda izo ndwara, kandi uruhu rwacu ntirunasaze ngo rumere nabi. Ni ako kantu rero nagira ngo mbabwire, turi kumwe. Hari amoko menshi ya za kremu z'izuba. Reka rero ubutaha nzabereka izo dushobora kwifashisha kandi bikagenda neza, tugakomeza tukabungabunga uruhu rwacu, tugakomeza tukagira uruhu rwiza rudafite ibibazo. Bye bye.